Waiu, ma tu stammatine non si venuti in l'ota Ma il vero non si venuti in un taggio visto, c'è stivo o no? No, io non c'è stivo Ah, ma io tu stai pazziando con il fuoco, e perché? E' troppa ambressa, ma more suon Ma come, non lo che ti aspettava E ma chi ci dice? Chi le sei fatto curo il cane, chi le mozzica? Eh, ma buono, dimana il venerdì, è tempo di penitenza Che capite? Non lo fai spettacchio E mo, e mo, mo, vieni qua Vieni qui E vieni da piglio perdona Capisci a me E vieni da piglio perdona Vieni da piglio perdona Vieni da piglio perdona